Apa nih? Oh, orderan kali ya? Wah, deket nih jemputnya. Lumayan. Ini Kang Ojol kemana ya? Lama banget. Berak dulu kali dia ya? Mana gue buru-buru lagi nih. Bang Mupet bukan ya? Oh iya bener saya. Oh iya, Bang. Tapi saya buru-buru banget nih. Gimana caranya saya nyampe sono cepet? Tapi barang yang saya bawa ini kan sensitif nih. Pecah belah. Jangan sampai rusak. Tenang aja, Bang. Jangankan barang itu, barang Abang juga saya amanin. Bener nih ya, aman ya? Yaudah, ayo gas. Udah nih, Bang. Pokoknya udah aman banget dah. Sip. Aman kan, Bang? Jalan ya. Aman sih, Bang. Tapi kok jadi kayak gini ya?